Hello friend and family, ndabagumbiriye mwese kandi abahaye kaze kuri Dusorening TV. Muraho murakomeye, mumeze neza. Nkuko mumenyereye kuri Dusorening TV duhora dukora ibintu bitandukanye. Mugabo akenshi turateka tugacopora asha nibara rikagwa. Uyu munsi tugomba ducopora inkoko. Nkuko mubizi rero kandi mumaze kumenyera ngaha kuri Dusorening TV turereka umuntu ukuntu ashobora kwitegurira imfungurwa muhira zikamuryohera kandi bitamutwaye ibirungo byinshi by'umurengera, ibintu bituma uja mu madepanse. N'iki gihe usanga atano mahera umuntu aba yifitiye menshi, uca ukoresha ibintu byoroshe kandi ugafungura neza ibintu biryoshe. Namba uri mushasha ngaho ukabuka utarakora subscribe yikore canke sabone yikore ubunyene kugira ngo tubanaye dushigikira umuryango wagutse wa Dusorening TV. Kandi namba ukunze iyi video ukaba warakunze n'ibiganiro dukora byo guteka ufyonde ngaho kuri j'aime canke like uduhe support yawe uzohezagirwa. Ibirungo dukeneye kugira duteguriye inkoko yacu ni ibirungo nkuko mubimenyereye byoroshe: ibitunguru, ivyera n'ivya rouge, hanyuma tukeneye seleri n'indimu na poivro na tungurusumu na magi. Mu gutegura ibirungo icambere no kubisukura, uragira isuku ukavyoza neza hamwe ubona ko atamicafu iriko, hanyuma ukabikatagura. Ivyo n'ibitunguru ndiko ndakatagura ngo ndabikatagure, ndiko ndakatagura binini ya kubera ngo manje ndabisya mu kablenda kubera ijya nkoko ndiko ndateka ni inkoko ya mutoyi iba yoroshe. Rero bisaba ko mbanze ndabisye hanyuma byorohe, bica byoroha gusha bigaca bikora agasosi kandi bituma n'inyama zidashaya.
hari inyama zahiye, agasosi karamota kameze neza, karamota vraiment. Iyo ni magi nshizemwo mashirimo n'agatungurusumu, hanyuma nsubira mfundikire akariro gake kubera zabaye nkizi fata munsi. Nshiramo akariro gake, hanyuma agasosi gashe kitonze. Jewe aka gasosi nagakojeje umuceri, genda bereke. Ndagushimiye babanye nanje, ukaba ugejeje ngaha video ukayiheza. Imana iguhezagire cyane, muri abantu b'agaciro, ndabakunda cyane. Murabona naruye kugisiniye, tugomba dufungure. Karibu abantu muri hagufi, nimuze dufungure umuceri n'agasosi k'inkoko kameze neza. Nashizeho n'ubushaza n'agasarade. Bye ndabakunda.